Televidente bon bini na otro edicion di Time Out. Ahora den Time Out nos un gran honor tin hunto cu nos un di e coachnan di U20 cu a haci tremendo papel recientemente. Nos ta refiriendo na Joali Lake cu kende nos ta bay conversa awe den Time Out. Laga nos bay pa Time Out cortico asina y nos bin bek nos ta conversando cu Joali Lake. Televidente, danki pa keda huntu ku nos. Nos huntu ku Joali Lake. Joali, bon tardi. Bon tardi, kon bai Claret i televidentenan? Joali, ba bon mesa, nos tei, nos tei. Tende Joali, ba bai huntu ku e selekshon U20 ultimamente. Konta nos algu, konta nos e momentonan great ku a pasa durante durante e torneo aki. Ya, ko yama e ko yama. Mi a bisa kaba den otro entrevistanan, nos a bai hunga na Trinidad and Tobago komo underdogs, pasobra bo wak un Costa Rica i un Guatemala riba ranking nan ta hopi bon pará. Kier mendi nan ta teamnan ku bo por expect hopi di nan. Comparando cu anos cu eigenlijk nos no tin ni eigenlijk punto bo por bisa pasobra nos tin basta tempo cu nos no ta manda u binti. Kier men di manera mi a bisa te dos teamnan Costa Rica ta di cuatro mihor riba e ranking. Kier men ora nos a yega bo sa bo nan mes papiando cu coachnan di Costa Rica despues di wega nan mes no expect cosnan di nos pasobra nan a bisa nan a bisa nos ta djis e islanan manera cu nan ta djis bay hunga contra nan y cu nan ta bay gana sowiso facil pero nan no a expect di topa un Aruba cu no tawata facil pa pasa y tampoco ke mendi cu bo ta bisa den e prome minuutnan di wega nan por a caba cu nos caba ke mendi pa nos esey ta algo grandi paso ora cu otro teamnan mes no ta expect eseynan di bo ante ora bo sa caba ongeveer con bo ta para. Bo sa, pa bo tin un bon hugadó, bo mester un bon coach. Un coach ku ta inspirá, un coach ku ta motivá. Konstantemente e ta riba e situashonnan ku por presentá den un selekshon. Abo ta hasiendo esei? Ya, ami ta ku eigenlijk ku gran parti di e selekshon aki. Mi tabata ku nan tempunan ya ku mi a bai ku Milvia na Santo Domingo. Nos a kohe kampion di dos nan. CFU. Despues di dos aña, mas o menos un aña, nos a lanta un otro seleccion y awor ami a bira head coach. Nos a coy subcampeon na Antigua, tier uno. Anto aña pasa nos a kemen di augustus nos a coy campeon di Concacaf U15 kinan na Aruba. I e mesun mucha muhénan ki ku tawata na Santo Domingo i parti di nan ku ta na ku a kabi hunga uju sinku a forma e selekshon ke mi eigenlik ta un nan ta un selekshon ku ya bo tin kustumber ku nan kaba. Kier men di bo konosé nan, nan konosé bo, ke men esei ta hasi el tambe mas fásil pa bo por hasi trabou. I AVB último ta ayuda, ke men ta yudando nos damasnan hopi ku trainingnan, paso ora ku nos a kaba na ke men ku U 14 na Antigua, despues nos a sigui ku U 5, nos no a eigenlijk stop di train. Nos a sigui train ku e selekshon, paso nan a lanta un akademia ke men di di ke nan bo ta yama nan talento groep, ku asina nan nan no ta bai e mucha muhernan no ta bai pèrdí, nan ta sigui train i tambe nos tin e grupo ku tawata den nan i a bai studia na Hulanda. Kier meni nan a bai studia na Hulanda i nan a sigui hunga futbòl ei anan, anto asina bo sa bo ta keda ku e mesun tim bo ta sigui bai over kuné, anto einan bo ta mira ku ora un tim tin ya añas ta hungando tòg ku otro, apesar esun a bai Hulanda pero nan nan ta kustumá di hunga ku otro. Anto nan ta sigui train ku otro, anto bo ta mira ku esei tin su frutonan. Paso nos tin e kustumber hopi biaha ku nos ta bai train ora yega e momento pa train, anto e ora einan bo ta mira ku esei no ta yuda bo. Pero ora bo ta un team tòg ku ta train konstant, e ta bai yuda bo. I nos tin mucha muhénan ku eigenlijk no ta, eigenlijk nos selekshon aki basikamente no ta U20. Nan ta mucha muhénan bo por bisa U 17 e nos tin, nos tawata tin tres, un di 19 i dos di 18 aña, òf un ku tawata bai hasi 18 aña, ke men un di 17, 18 i un di 19 aña. Ke men di basikamente eseinan so bo ta bisa ègt U20. I asina mi ta yòn. Tur e otronan ta U 17, U 15 aña. Ke men nan ta un selekshon hopi yòn ku hopi futuro. Televidente laga nos oí time out kortico sinti ki los inverno si mas ku Joari Lake. Welcome to Holland. Welcome to the country of the world's most famous cows. This is where your Frisian flag milk comes from. Taste our nature at its best. Frisian flag. Discover the goodness of milk from Holland. Televidente danki pa keda hunto ku nos asunto ku Joali Lake. Joali, skuchando bo, mirando resultadonan di ultimo añanan aki, Aruba ta por ser di bèrdat asina hopi talento den futbòl femenino? Bo sa, mirando e mucha muhénan kinanan, kon nan ta kresiendo i hopi mucha muhénan aktualmente ta hungando den futbòl kontra di e mucha hòmbernan, mi ta bisa si, nos ta nos tin basta talento i nos ta logrando hopi ku nan. Pakiko? Pasobra tempunan ya bo no tabata por a hunga ku mucha hòmber den tim. Pero awor ki si bo ta hunga ku mucha hòmber i una bes bo hunga kontra mucha hòmber, bo bo ta bai pensa mas lihé, bo reaksi ta bai ta mas lihé. Kier men di bo lo mester por ta mas lihé kontra e mucha muhénan ora bo ta hunga kontra nan. Kier men di esei ta algu hopi bon ku Aruba ta bin ta hasi. Paso ultimo tambe ku nos a bai na Antigua, Kòrsou mes a bin puntra nos kiko nos ta hasi na ora nos ta teniendo tempo liber nos ta sinta asina, nan ta bin puntra nos kiko nos ta hasi ku nos ta logrando asina leu ku nos mucha muhénan ku anan no ta logrando. Ke men di ku nan no ta ke abli? Bo sa, bo sa algo tambe mi kere, algo tambe Joali, e akademia ku AVB a bin kuné rinan, esei tambe yuda masha hopi. Hopi mes ta pesey me. Anto e ora anos a splica e coachnan di Corsou cu anos aki na na Aruba nos a nos ta ke men di pa ora nos bay e seleccion nos ta hungando un campeonato contra mucha homber ke men nos seleccion hinca den campeonato di hende homber ke men di fuera di nos tin e mucha muhernan cu ta hunga den team di mucha homber y den mucha muher nos ta nos nos seleccion ta hunga den e campeonato contra mucha homber y ora cu bo ta hunga contra mucha homber Bo ta bai tin wega ku bo ta pèrdè, pero tiki tiki bo ta bai kohe konfiansa i bo ta bai tin e durf hungando kontra mucha hòmber i asina nos ta bai ta gana. I una bes bo ta hunga kontra mucha hòmber, ora bo bai hunga kontra mucha muhé ta bai ta mas fásil. Wak, despues Kier men di mi ta, aha, despues si? di tantu éksito ku bo sta otino, bo sta bo sta riparando ku tin mas mucha muhé a kuminsá hunga futbòl? Korekto. I esaki a bin kaba di aña 2021 ku nos a koi kampion Tier 2 na Santo Domingo. Ya kaba e tempu ei e tin mas mucha muhé ta interesá den hunga futbòl i met de tijd ku mas nos ta sigui kosechá éksito, bo ta mira mucha muhénan di chikito ta sigui krese. Pasobra mi tin mucha muhénan den akademia mes ku no ta akademia di AVB. Mi ta wak muchanan chikito, mucha muhénan i tambe asta Den ora mi ta bezig ta dunando toddlersnan les tambe, bo ta mira mas mucha muhénan ta interesá den futbòl. Kier men di mi ta kere ya mas wak hopi biaha ora media ta hunga un ròl hopi grandi riba hubentut, riba tur hende. Anto mas nan wak e mucha muhénan ta kosechando éksito den media, mas nan ta haña gana di hunga i partisipá i nan ta bai haña durf. Pasobra hopi biaha e tabata konsiderá un deporte di hòmber. Pero awendia bo no ta yam'é deporte hòmber mas, pasobra nos hende muhé tambe por subi vèlt i por hunga futbòl. Korekto, hunga bon tambe. Bo sa un punto, Joali, semper wak abo tin hende ku ta yuda bo òf bo mester un konseho, bo tin hende ku bo akudí di biaha riba seka nan? Sí, mene eigenlijk na Aruba ami ami ku Lerhan Cáceres ta ta assistant ke men di nos ta assistant coach awor aki nan di seleccion nacional i di U 20. Di seleccion U 15, U 17 ami tabata na cabes di U 15, U 14 tambe ami tabata na mi cabes e tabata mi ko yama e komo ta yama e koe e ta mi assistant slash mentor ke men di esa base di futbol. Tambe nos ta aserká hopi biaha David Abdul mes, mi ta aserká Marvick Bermudez. Ora mi tata tata na bida tambe bo ta puntr'el, bo sa sierto kosnan, bo ta bai den bukinan. Mi ta papia ku Chris tambe, e ta un hende FIFA kinan na Aruba ku ta hopi bon den futbòl. Ke men bo ta aserká nan, un te ora bo sa nan ta duna bo konsehonan di kon pa hasi, kon pa hunga. Ke men di bo sa ku ta bai ta mas mihó. Mene si bo ke yega na sierto doelnan ku e team, anto bo sa tin bia por ta bo ta haña un tiki difísil di ora bo ta puntra konseho i semper nan ta ta habrí pa duna e konseho ei i mi ta mira ku ora ku hende muhé i hende hòmber traha huntu nos por yega na kosnan grandi tambe. Bo ta sinti bo orguyoso di lokual bo a logra? Sí, no, sigur ku sí, ke men di i e no ta eigenlijk mi ta mi ta mira el hopi p'e mucha muhénan, bo sa, pasobra nan ta lucha asina hopi, paso hopi biaha nos komo hende muhé ta ta wòrdu lagá un banda, Sí, e hopi tempu biaha ya mucha ta hòmbernan tabata bai juist, promé, pero deporte hende hòmber awor ta. aki nan, aha, ta deporte hòmber ta, pero awor aki nan e kosnan kuminsá kambia i e hende a kuminsá mira ku nos hende muhé tambe por. I mi ta contento cu esey y mi ta kere cu nos lo por bay logra hopi, vooral ke men di den Caribe, awor aki e futbol di hende muhernan ta cuminsa lanta, porque den cierto ke men di e paisnan, anto nos tin cu probecha di esey. Y mas nos train, mas nos ta bay logra tambe, ke men di y e bon cu AVB a bin cu nele ta cu nan no a stop nos di train, ke men nos a sigui train, e siman ki nan nos tin liber ainda dor cu nos a caba yega di Trinidad, Y e bondscoach di nos tambe su mama a fayece dia 3 di maart. Ke men di ora ey bo sa nos ta even e siman ki met rust anto e ora ey otro siman nos ta cuminsa duro duro bek ke talento, grupo talento. Anto pa asina ey na mei nos tin pensa di bay cu e women's national team bay Surinam tambe pa un pa wega di fogeo y pa nos por traha riba nos ranking. Kier mende asina, nos ta trahando duro pa e team y AVB ta para nos tras, kier mi ta contento cu esey. Tremendo, tremendo. Televidente, wow, from the horse's mouth. Ora bo tende un hende cu ta asina pasiona bezig cu un deporte cu e ta stima cu el a hunga, el a practica. Su papa tabata un tremendo futbolista, defunto Ali Lake, y aparentemente mucha ke bin cu tur e E jeansnan di e tata tambe pasobra ku e ta hasiendo un masha masha bon trabou mes, sperando i deseando e deseando bo tur klase di éksito tambe pa futuro Joali, pasobra ku awo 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 e trabou grandinan ta bai kuminsá. Dios prepará pasobra ku sigur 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 ku si. Televidente, ke honor, awe den Time Out, Joali Lake, un di nos grandinan den futbol femenino. Joali, masha danki, sigui hasi bunita trabou ku ta hasiendo. Thank you.